Riba otro tereno nos tin ku Kòrsou por bira e próksimo sede pa e kongreso di The Gulf and Caribbean Fisheries Institute, GCFI, despues ku Boneiru no a respondé favorabel. Esaki a keda anunsiá pa presidente di Kooperativa Piskabon, Ernest de Lanoy. GCFI ta para pa Gulf Caribbean Fisheries Institute, ta un organisashon rekonosé mundialmente, hopi grandi, mas o ménos 45 pais ta afiliá na e organisashon aki. Tur aña nan ta organisá un kongreso masha grandi mes ku ta dura 5 dia na un pais ku nan ta bin ku anfitriá e kongreso. E ta hopi importante parti di peskeria, ku kuido marino, ku tur asuntu ku ta regardá peskeria den su totalidat i e bida di laman. Den kuadro ei, m'a yega splika si kaba si, nan a pidi nos di Boneiru pa nos organis'é 2 aña pasá, 3 aña pasá. Nos a bin, nos a pidi nos gobièrnu kinan pa organis'é. Lástimamente gobièrnu no a duna atenshon na e petishon. Nos a papia ku nos amigunan di Kòrsou, di kual nos tin un laso di trabou kuné, FCUB. Anto nan sí a bula riba dje mesora. Nan a traha un komishon di kual ami ku Nancy di Piskabon tambe ta den partísipe den e komishon aki. Anto e komishon aki a aserká gobièrnu di Kòrsou pa organisá GCFI na Kòrsou. Manera mi ta bisa bo, 45 pais ta miembro di GCFI. Ora ku nan aki bin bo pais pa un kongreso, ta entre 300 pa 400 hende tin ku hospedá na bo hotelnan, tin ku kome, ta usa outo. Dus ekonómikamente e ta un boost pa e pais ku ta turístiko, pa e pais ku ta organis'é. Fuera di esei, ora ku nan aki bai, nan ta hasi propaganda pa bo lugá, nan ta bisa kon bunita bo pais ta, kiko nan a pasa den, bo kuminda, etcétera. Piskabon ta informá ku apesar di falta di kontesta di gobièrnu, TCB i Bonhata a mustra interes pa organisá e kongreso di GCFI. E sektor turístiko ta rekonosé e balor ekonómiko di e evento. Boneiru lo enfoká riba su partisipashon den e kongreso di novèmber próksimo. Dus lástimamente nos no a hañ'é, òf nos no hañ'é, nos no a tum'é parti di gobièrnu, pero Kòrsou sí a tum'é. Kòrsou a tum'é brasa abrí. Anto ta bezig ta hasiendo reglando e organisashon pa ku esei. Den kuadro ei nos a aserká sí nos hendenan na Boneiru aki, di kual ta TCB, Stinapa i tambe Bonhata, di kual nan a mustra hopi interes. Bonhata sigur sigur ta mira e importansia di nos turismo, nos hotelnan ku por haña un bida. Stinapa su parti di su trabounan di protekshon ku ta ehersé, di kual Stinapa tambe ta wòrdu rekonosé den nos área aki komo un di organisashonnan hopi sólido. Anto den kuadro ei mañan ku Dios ke nos tin un reunion ku nan pa wak kiko Boneiru por hasi tòg den e parti organisatorio i e presentashon di e kongreso aki na Kòrsou fin di aña. Esei ta tuma lugá 2 di novèmber te ku 7 di novèmber, 5 dia largu. Di mainta 8 or te anochi 7 or, 8 or. E ta un kongreso hopi intensivo. Tur aña nos ta partisipá den dje. So Boneiru tin un puesto basta rekonosé i renombrá den e organisashon aki. Dus mañan ku Dios ke nos ta papia ku nos hendenan di Boneiru pa wak kiko nos por kontribuí kuné pa tòg Boneiru haña un realse, un rekonosementu den e region aki komo un isla turístiko ku tambe ta kuida su medio ambiente.